Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi utagomana nyumbani. Sawa, subiri. Niache basi tena. Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unataka kufanya ukimbilia kwa kitu gani? Wewe na ukatipwa bure wewe. Wangu na wewe mbona unaita? Tulia basi wangu. Wewe umekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajiamini kwa nini umekimbia? Na wewe wakunifanya hivyo mimi wewe kweli? Kabisa? Nisamee kwa hiyo. Subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza nini? Nakuuliza unieleza nini? Sasa wewe ndio. Unieleza nini? Sio video mimi nimekoma. Unieleza nini? Sio video mimi. Life got better. Murigerere chinsa ninye chia barumaragoba litukeliga lia lero lia ichuma itariki 25 cy'umutinyokane umwaka bw'ekirubere na 2025 chingakia mange agenda tegwate kachinsemo ao nekene kyunga chinsenye asenchira yobwekiranu cheningongoro kwaru ni ototo nyangiri otoko batara na kuranse memenyerio nigakorukwa Wilson Makoli na kyunga chinsenye mwancho umurigereri nigo togochakali mulioka chingaki umugavana mukorwe county ya Kisii Mosque James Elvis Maribongwae anyaka bagakubulia abaguchiko bwatrana gochamona gukwana nelio gelimo unenjira ya moyo kwana kia hunangonyora bali amatunda nengelia eisaini gesiasa kuba mono chingaki ebinto bya serikali ebiko bango gose mangana ye serikali na magenderero akonyara kabaga kubangwa Musikongwae nigago yakwana yo chingaki atalera chia mate Jenya kubachigwa kwa no muchanda bwa makweli ase county ya Kisii na boigo county ya Nyamira boigo Musikongwae niganyara kabaga kuruko bolia buna abarayi bonse anamona ase county ya Kisii banyaga bakubwatirana na kwane kyabona abaguzi gose abantu gusaba menyibe county ya Kisii ngonyora bara amagendero boikira no munago tumanye muri kito Daniel Ontere
Asinkwa nae umugavana mukuru we kaunti ya Kisii Musike James Omaribungwae achinga kichokolemia chiamati ao nigasingira kuralia igoro yobomo bumugusi na kungusiramo buno mugusi bunencheremo yogotwara chinguru na muno chinga kichokoligia konyole binto kurwa serikali abagusi etagetenga tobeamo tobekebe toba abantu barabamo alino enkende gyonsi stokoenda kuchibusiga igasiase bunere ito ya Kenya na nonege ntegero mundu kusabege ntokonyora ukwana somwega bwa matanga uyolenge boko mwenia mama Joyce Arande Maburi meyari ngabi hase wodi bino ebunge yenyere bari chache ungwae nigachinga kecho hago kirobu yaletete na magendero achinga kyakolete mirimo buno mugavana we county ya Kisii hase myaka 10 uburai hata yabo wenete gukobigwa na barayi bande abalegeti na munasi county ya Kisii myaka 10 years inigwe tiondo kora makende gyonsi osoko kora ke none bitobire mukoro kanga social media jetinigwe tio muntu konda mono ane tukere muri ka social media ige igongo sabanga no burayi boro na abande abantu mutokore muko bakorera abantegas yagere katokol gichikura tuchikokorera abantegas otherwise utoko genda guchibosio abagusiye situwa ikakimuranche tobeyamu ukwanege ntekemo abantu bande bisakwibiga bindo konyora amagendero agenderete mono nesali baukwana amangana baigwana na bonsi baukwana bunegeza kwekemo magaga ya Yumosko ngwae nigaikirana asomo egonde wa matanga uyolenge boko mwenia mama Jemima Maturai meya mangase bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nechinga kicho wale meya mateyo na kubasabira walemu mwega bwegekeranwa nabo watani ao egatia bokurase kanisa ye Adventista ya Undiri meya Rioma asikitutu cha North county ya Kisii ne amate ya Mwongwa yonsi Igo nchona chaga na mayandane nande ko batelinge sabari umuna Jemima atarire ni sabari ito na mwanya bantu na tokoranga ngakina tokoranga nkita tokora ukadotare sabari nkurubadirega taseni kyagetembe litrene nguruko Daniel na mwanju muligeli nga basaye babo ligwego kiania ebinyugwa na boigo konyaraka bakwirene na gutwara chimbwa chingia na yani ganyaraka wakane kwa chinsemo chia siara ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Church South mnago tumenye mulikito diponi asanya Asomuyega bwa matanga yoko mweni omuga kapita kiana kurwa sekenyurugia siara ikikutoka imeye ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Church South. The family members asante sana. Umojega uragwa na Father Rugena kurase parish ya Nyabururu katikista seseta ya Nyakoe abairi n'abasani nigo basangirekana kurwa chingongo nyechense asenchireyemo yokumurera kubwatekana n'obuya bwaye Senda ya neliga koro kufata Thomas Yongwe mato nonya nabo umuwakilishi kurwa service yo mujumbe bwebunge ya Kitutu Church South Mheshimiwa Anthony Kibagendi niga ikirana na kubulia baibuli ko yarigania asukwigurwa wechiskuru eikegocha Omujumbe Anthony Kibagendi na arwa chibasari wetera CDF bali mwarenge Nyakoe mwanyora alikiyoge ande bali mutanyore wiki eye gochakere wiki ende mugenda ofisi ya itoga ali musocho monyore chibasari gukwana no muwakilishi kurwa bisi yo mo senator we county ya Kisii Yubono obaga komotogia oyo kabeiro mona chebina Chief Justice Maraga asemere memi yakolete chinga kyalenge asabisi Tawansi mwaka Chief Justice former wa masikania maneno na cheteki inatoka rusichwa vitwensi elegasi ne korata gendo kieke ne moisaine ona areko irangora so tati abantu ntote ande serikali na bere enkoro mubambi abago torutero mwaga baleo matundurege ntege kiamara gato nagoteberera tutige gochikori gikurararia isiko gosemono ensemo ya siasa nigobono bakire koko umurubirio o Dr. Fred Matiang'i kurwanirire kerugo ky'oburayi bwense asobo chori bole bosio bo mwaka bwitiri 2022 Omujumbe Kibagendi naru engora nandase popo ito father
mujumbe na bante kwa niaba ya kanisa yetu ya Catholic tukiengora ya popo itu asenge njoyo gosiria popo yora niwe ankio omoherepe era mono mosene toito abari mstari wa mbere gusugume agenda yo musiko itu Matiang'i uyu kagere gocha bwangoiga bale ngatoko tabanga Matiang'i na nje ikaga to igekeringana Mumurucho bwata maino igora nyageri ruburi ya muruto tari Matiang'i tari Dr. Matiang'i tigangondra maiga Fred Matiang'i mwensi komenta naye assistant chief sub location yeranda Charles Nyauso ngobono asegeta chisemi gochasa baibuli nabari bonse ba konye program we narako banyori mandi school go urere abana ba prepared biya. Thank you. Chingaki chief location ya Nyakoe John Metobu agikeria ebikora byo mutumeki amaryogo ijogotindia tiga abana ntuwa tikenyor man kinya sore amarwa drug abuse Princess Mogocha tuwa tikenye roman maambia bagaka masikani abolire omoiso mbi tiga galiba achira baganie kenyoga Nyakoe location ingima we are passing around ondebwensi orweta akamenyaga tumaye osino go itata umuntu gacha osina abantu abaronge barega biyamon kuripoteri kataseni kia ukiagatembe kureiga asekenyorokia siara igutoke meye wodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii elitera na igonkoro kwa Dipon Asanya Omogumare county ya Kisii Musubati Doris Donya Aburi nigoli tukulia lero nyarakoba gagochakia okorobora gwegesima eke mwasi chinze muchaboracho kukua na chinga kecho nigo muske Doris Aburi nyarakoba kone kiabuna nigagochikobwatirana amo nabarai ao eliko nyarakoba gakone kelia abantu bekosa anan muno abamenyi be county ya Kisii amagendero mnagotumonye mulikito Daniel Ontiri na sensemo yenye nkuba ime yabobaracho asebunge yenye ribari chache county ya Kisii asomo imedrepwe county yiga Musubati Donya Doris Aburi arawumwega bugochaki wabene gukolemwa kwegesima ikikirachi okonya asogokoro mochando bwa mache asabamenyi bensemeye umwega bwigikiranwa no mu MCA we ward yabobaracho Moske Ibrahim Ngubo Moske Boss Mairura kuri ward ya Masimba igati yabobwatani banda bange ukwa na chinga kicho Moske Donya nigalira gochakobe kumukya soko ene kebuna amacha yegaelire na nyurwe nabaminya samatuka make alebosio wa mama wafai kwenda mtoni Kisii asense mwinde nigakwanero muswada bokurusike gancha kya NGCDF na kelia kyangafa sababunge baiga Kenya oteba ebiganche byo nebyengencho nanigo bigokonya bokungu asamagendro na igoti bubweneti gukunwa na mamincha nigo bibwenete komento eri gukinia magendro ne chinga kicha baraibande babeka chinguru getambo kirekyo. Ask mwananchi unataka basari yes or no, akisema hataki chukua CDF. Munataka barabara hizi wanatengeneza feeder roads yes or no. Munataka kama hii maji nimeletea wananchi wakisema no chukueni. So to get very good tabulation enda muulize mwananchi do you need CDF, akisema yes CDF ifunguliwe, akisema no wachukue. That is the best way to deal with CDF. Juu watu wanafikiria wajumbe ndio wanataka. Kwa hivyo leo hii sisi tuko na furaha kubwa kama wenye kijiji kwa maji kufika hapa. Na vile amesema hii ni maji ile ya kuweka, lakini tuwe tunatunza yale ya mvua pia. Lakini mama county hapo ndio naweza nikakwambia utakapoenda kutengeneza kale ka budget tangi pia. Leta tangi tujaribu kuweka tangi za kutosha ili tuwe na stock ya maji ya kutosha. Moske Donya nigarekanire kobeko mukya asogotora bangina chinyungo kurwa somotwe kolengana nira kinga kyaringi kuliyekero yo kuwakilisha Basubati asebunge nene na nigago chinga kibisima wetania bitana bitatu byarire na bigenderete gutumeka kurwa zichinsemu au hase county ya Kisii kuru Moske Donya aso abisi buno mwemendrepe myaka ibere nenusu ya itire kurubuterega taseni kyagetembe kuruiga se county ya Kisii letere nenguruko Daniel Ontiri
Mwanjo murigali omo subati Francis Kasikwe ya nyandege nigaberte ase guseni kurwa tiryo kumwe niganya tokobaga kobera ase ngendu emetienyi gwetania tanomo gwetera ase ya mataye kuburwa chibesa chepiri ya nyagitari kurende gwetera ase omwana siasa Walter Chanua niganya tokobaga gweso igati na gwakane bilie yue kendukirira omo subati Francis Kakwa ni gwari tukulia lero ngendo ya mataye nyarakoba gekogokera buna gutumenye muri tofauti gadi Gisemba nase omoyiga bwa matanga yoko mwenia omongina Francis Kasikwe ya nyandega oyo omoberoye obeire kugakire asenkendu asigeka kemetieni etano no mobono na yankubwatikana no buremerwa wechibesa kurwase yamatiyaye aboigo abanyakenyoro abo basinyetwe wakana chibesa ekyo cyanyagitari kurende Luantiana usirete mwako wana na mokoti mwa watatu ekarago sire piri ayo alenge 501 umanyire goita korueria okerari tukosingi miasta kero kwaka miasta yaso motienye siringire 18 akoli agotomeka ekabo musigo egetiro ekenyoro kegatema ekeombe kegatema etundubari egatema muiso ya tokala tikende to ekasiringire 200 kyoka kurende ni gorero umuyiga uyoyiga bwa matanga okorekana maiga yo mwana siasa omusike Walter Chanua Onkundi kuherwa kubakanira billions ya nyagitari eyokonya ereke gocha kyo gutanga omongina Francisca eyo yarenge ange chishiringi chiribu chimia inye nkaraba kwama areta watema kuligie njirende tugaetana na saba sani lakini gatoka tuakwamile pito katika ile pili ya lenge 1387 387,000 ngara toko nya wetana anato atako musana ra toko kunya konya abantu ko Walter Chanua okorgyo bugava no tukagambanere in fact na bato korete pili ya lengari na bato 1300 umuyiga oyoyiga nigo korekana ase kenyero kya Nyabumiti ewodi ya Bugichora ebunge ya West Mugirango abwaze yamate eyo yatigirwe maiga baigwa amangana yo gosemeria kubwatekana nemechando mwanyabantu agwetera asobuiko wenze haijalishi yale unayoyapitia, haijalishi changamoto, haijalishi machungu, haijalishi huzuni, haijalishi yale mangumu unayoyapitia, kaa na Yesu na utapona. Kaa na Yesu atakutoa katika kilio chako na shida zako na kuingize kwenye furaha yake ya milele. Atangeuza maangaiko yawe furaha, mateso yawe kicheko, kilio kiwe kicheko. Usipokatalia kwake, taabu itakufuata mpaka milele. Lakini ukifuata yeye, jamani, utashinda, utaimbuka mshindi kama yeye. Maiga yobokonyi oboiga wika amatanga yomongina gokorekana asinchira ya bene nigo abanyakenyoro baorokia omogokobo anene uchase omuske Walter Chanua na kuria eira yokogenderera komobwatesia tabara kegena yako na gokore ibinte kebikira kirimbiro ebinene bimuganyete biritu nyasaye etirime yaye oburaibe ntukunyara kubukanya ono omwana oturaire kuna bono nkaga sigitabo bembe na batoko motogia senginji na tokonya matanga y'omwana Peter Tenge tandera rigeri y'umunyina Sikweya Francisca ama yane pinero tokonyira umusigo yo hore ngo umusigo munwe umusigo wachiko genda kirase ase kirumu kirabarai bagatusiana lakini bono tokanyara umusamari umuyoko Walter Chanua agatokonya oyo korigyo bogavana 2027 tigamo ekenyoro tomobwatisie chingaki echecho nigo siasa cha Nyamira cyabetainse abwase umunyamira asabirwe koba umwoge nagochora abarai bare na makora amaya oyo no talento musabera amaya none se quería ko bogafana talento musabera amaya gake 2027 musiende kuomba Barnabas afunguliwe. Si mumeona yote imekuwa. Hata father amesema mayai ya kuku hakuna. Mtu anakula mpaka mbegu. 2027 toriye omugambi ora tokonye Nyamira. Na ndo mugambi na makora. Tari ogokwana na makora. Ono no mweso obwene gokwenekiwa ase enkeyeiga ya Nyagusira Francisca oyo obeirega koba ase ngendu kubwatikana ne bill eyo yabetege kwenda gisara egento eyamatiaye etanyarete kobage goikirania
inguripotera getembe kurwase kinyori kiga kya Nyabumiti igiye gutuka imeya wodi ya Bugichora ebunge ya West Bugirange county ya Nyamira. Jeffat Gada Hisemba na mwancho muligereri gokorera ekiombe kerigyo kurwania amangana yebinyugwa bitanjeri naboigo binyugwa bigotindia gusamario gotindia kyanakada nigo kiditukolia rero kyanyara kabage kumirana na kubeka emirobali ao yoko ene kiafu na bali banyaka bagwetigia amangana yobotumeki bwa marioga yogotindia nigo barachikoba bakonyora ogokonywa no gosirwa ase chinjera ao. Together we can help our communities to be free from alcohol and drug abuse. Crime rates are rising as addiction drive desperate acts and also funds organized gangs. We are having cases of Kenyans being held in custody in other countries. And initially we were dealing with Kenyans being detained in China, in the Far East countries. Response NACADA is implementing several programs aligned to its mandate. These are public education and advocacy, treatment and rehabilitation, licensing and accreditation, research and standards development, compliance and enforcement. Recovery. I was worse. I was jail. Yangu nikianza kuongeza hizi mali. As we are talking now, tuko na vijana 2000 mwancho mulige kirabu na tokolera ekionga chinsenya senjira eyobo ikeranu chini ngongoro kwaro ne toto nyangiri kurunsema mediriro niga korokwa ulsuru makoli na wayansema ya transmission niga korokwa fira kariri na nigongo gotiga ase ensema ya kabiri studio nyara kabaga konyora obo semi bagatembe kurwaso mugaka ocho inyambasura. Bagaka ninjo getembe ninjo dorome mangana man bagina ninjo barere nkonwe na bori eyine nkwana yekugusie kworokereri ng'abana ko bagukina buja batete borokererigwe babe kwekonuime baswagu kabisa no bori boro moiruro tugutugu chisiko bori babwate na montonde nero riorabwe kenyoro ongabu no morero utana guswagu kabisa be kwekonuime umoiruro ruororo obebori abwate boruororo ikene kwoto torokinga mbaro ekonu yakabero kurukale umuswago no kabero ororo none sabana abayiga bakabarere nkunu na bori esakoraga abana b'esukuru bono umuswago n'abalimu bali bakoborokeri kurukale matuka etire gochaiga umuswago aba baino babatanganirete buna bisokoro yawo iso nondo uri omanyeta amangana buna bona abarayi abana b'umuswago babeke buya babeka abantu by'ibintu biko nakabeke nyole bintu bitagwene tutagituna koigwa ndutano koigwa amangana getata gwenereti barere nkonwe na bori abane koromorere bekwe konwe moswagu kabisa oswago so mutuo no cheboronga kole bintu abantu batagete bagaka ninjo getembe ninjo dorome mangana man bagina ninjo. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boygo chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boygo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati boygo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani ochoganiri erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boygo enekenga enyumba yao
use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.